uDumile Mateza liqala lomsasazi elizenzile igama kwezemidlalo kweli lizwe. Ebengumsasazi webhola ekhatywayo namanqindi iqakamba kuquka nombhoxo. Ebethanda ukuthi ungabi phesheya pha. Kwaye ebesasaza ngeelwimi ezintathu, isiXhosa, nesingesi kunye neAfrikaans. Wazenzela udumo ngonyaka 1995 kumdlalo wendebe yehlabathi yombhoxo apho kwakuqubisene eNew Zealand zidlala namabhokobhoko apho wayesasaza ngeAfrikaans. Ebethanda nokuphuhlisa abasasazi abasakhulayo ingakumbi kwamajelo asakhulayo. Uye waza nalapha kumaziko ethu wanza iworkshops ebaqeqesha ngezinto zosasazo. So silahlekelwe kakhulu thina ngoba ke besajonge elikhulu ekusebenziseni kunye noMr Mateza. Abahlobo bakhe bamqhwabele izandla ngegalelo lakhe kwezosasazo. Ungumntu ozithobileyo onentembeko, ungumntu othandayo into kokubana makafunde, makaphuhlise, makabe nolwazi, abuze apho engaqondi khona. uDumile ke zange onele nje into yoba enze imbali yokokuba abe ngumsasazi omnyama osuka e-Eastern Cape kudolophu encinci esezifama, but wabalasela ethetha iilanguages ezininzi. Ebenegalelo nasemanqindini. Ebengumntu olandelwayo ngabantu ngenxa yendlela ebethi xa esasaza ngayo ibe nomdla and ebesonwabisa abantu. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe kunye nabantwana. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.